Diyos maray na bang haaga sa imong mga tugang. Ngunyan po na sa kapitong aldaw na kita ng binaryo para sa kaumawang kan sa tong Santos. Si St. Jude Tadeo. Matindog po tabi ang gabos para sa opening song. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you to our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you in each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle St. Jude Thaddeus before your altar in heaven above. Thus, we us you are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle St. Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the Creator who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the church invokes you sincerely as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven, and all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave the power to do miracles for the benefit of mankind,
offer my prayers to the giver of all good. If it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I'm asking to your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Share your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces as bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comfort the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron of hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Prayer for the sick. Grant Almighty and eternal God everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to abundant health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikasamong inaumaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Kan aking bugtong ni Diyos, pinsan ka asin katuod, saro sa nagbabalangibog, kan langit no na pagtubod, tinukdo mo andalan, pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikasamong inaumaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa aki ni Diyos sa langit, pag umaw na di maisip ng mga taong balakid, ang siring na kaumawan sa muyang irinurukyaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na puon, o santong mamurawayon, pag umamidaing sukol, ikasamong inaarang. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Sa kikristo nagaanyaya, itong hadi sa Edesa, ang tuyo mapabulong siya kay itong helang niyang lipra. Inanyuga ang pagharang, mga dibotos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Saro ka duman sa kagduwa, pinatindugan na sadya. Ni Kristo na sa tong ama, kan sa iya na iglesia. Sa limpoy ka ining simbahan, kami ngunya na paalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing samong makamtan ang gabosming kaipuhan. Sa imong binalangibog, sa kinaaban ang pagtubod, inihulit mong si Jesus ay tunay na aki ni Diyos.
Ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Nagtios kanim padusa, idinamay mong talaga, sa pasyon ni Kristong Ama. Gabos niya mong kasakitan, si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si munganing hinanyugon ang pamibi simbagon. Hinanyuga ang pagrangan niya mong mga makasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. San Judas dara sa langit, ang pamibi ming balakid, hagadan kami magkamit, ning grasyang urog kalinig, si mo sa mong inaarang, ang pamibi mi pagarang. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. O pensa ni Jesucristo, sa mong San Judas Tadeo, hinanyog ang nganing gayo, ang pag-arang mi sa imo, ako ang inaalay na pagsulsol ning kasalan. O San Judas na paladan, ikasamong inoomaw, tanganing samong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Orasyo Imperata, laban sa bagyo sinipapang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kambilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan, asin nautob, ang sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugari. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog, kang kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa pag-angkan Diyos Ama, Diyos Aki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po sa ikapitong aldaw, sa misang nobinaryo para sa kaumawan ni San Judas Tadeo, ang mga sponsor po yan mga minasunod, Eden Musa, Reuso Family, Tis D.N. Family, Mr. and Mrs. Carl Chan, Emma Chan, Albert John F. Mascarinas, Siringman ni Merlin Candano. Ang mga intensyon ni sa Santa Misang ini, pasasalamat kan mga minasunod, Mr. and Mrs. Vicente Herbas and Family, in honor of Our Lady of Fatima, sa kaagadan ni Rosie B. Asupardo Cantara and Family, 31st wedding anniversary ni Mr. and Mrs. Elmer D. Castillo, pasasalamat man ni Rini and Royce Siringman for the gift of life of Mary Santenil, sa kaagadan kan Sanyusa Family, pasasalamat man ni Maria Isabel Yap and Family, Lauta Family, Imachan and Family,
Mr. and Mrs. Noel Bonayon and family, Jusil Asaituno Mindis and family, H.G. and Ian Piña, Sinaida Atchacon and Ana Atchacon, Siringmani Rose Mihila. Special na mga kaagadan kan mga minasunod. For good, spiritual, physical health, and safety of my family, sa kaagadan ni Rosie P. Asopardo Cantara and family, for CPE board exam ni Judith Azlaurin, Siringman, special manak agadan kang Garcia family, for safe and successful travel kan Rioso family, in honor of St. Jude, sa kaagadan kan Acosta family, Evet Pias, passing for the CPE board exam, kaagadan ni Alma M.D. Vera, for safe travel of the families, sa kaagadan ni Fabe Angeline Nas, Siringman, special intention ni Rachel Ann Moran, for LECPA, sa kaagadan ni Ashley B. Brillantes, for taking the CPE licensure exam, sa kaagadan ni Janice Santos, for passing the nursing board exam of Casey Nolasco, sa kaagadan ni Lynn Nolasco, for certified public accountant licensure exam of Serene Perez, sa kaagadan kan sa iyang pamilya, CP board exam of Kimberly Ann D. Pilayo, sa kaagadan ni Arlene O. Pilayo. Siringman special na kaagadan ni Eileen Diato. For peace of mind, sa kaagadan ni Andre and Lot Garcia and family. Para man sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan, sa kaagadan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Adelinda and Moises, sa kaagadan kan Asopardo Cantara family, Chopin and All Souls, sa kaagadan ni Mr. and Mrs. Eddie Chan, Joseph, sa kaagadan ni Michelle Abiera, Adelina, sa kaagadan kan Acosta family, Henry, sa kaagadan ni Grace San Benaventura, Alejandro, sa kaagadan ni Erenia Garin and family, Rene, sa kaagadan Cambornas family, Aldrin, Jalen Ban, Narni, Joventino, sa kaagadan ni Melody, Isidra, sa kaagadan kang Katoliko family, Araceli, Miguel Sr., sa kaagadan kan Longus family, All Souls, sa kaagadan kan Arsiga and Bedford family, Arturo Sr., sa kaagadan kan Ong family, Berhilio, sa kaagadan ni Cesar, Severo and family, All Souls, sa kaagadan ni Rose Mihila, Rowell, sa kaagadan ni Loida Arevalo, Jake Jomi Hapuna, sa kaagadan ni Eli Abarita. Matindog na po kita.